Aro kisa. Hori moni pha thangha. Tiprasa. Dodar bole oi lama kasodra na jalo bani lampra. Obono pukhri, yang twino pukhri ni twi kwsarwi tongkha hinwi, pukhri ni a twi kwsama jaga o arok ta thang tongo hinwi jal yachakna thang tini, tini Birmoni Tripura mungwi khoroksa chakra hatai kuwagwi phobjagwi langma arimani thai. O ma godal oro se. Obo se lama. O wa o kwsara chabaino. Yang twi twi de ma thang kamo. Yang twi se chini lama. Abo tong phiro ta. Da bai bo obono to hai khe khainani bagwi. Ha? Bini no, bini no, bini no. Bini no. Mo o jaga bo theka ta. Oro bo theka khe no. Mane? Nargi maria. Oro thenani bagwi, wa to nangnai bile, jal to kwchara nani bagwi, hai ba? Hingke bo yang thangkha ta. Hingke da bai borok khe man bo liya. Mane kwrwi kha. Gudal bai jal hingke o jaga mankha. Bo da tam thangmani, da khe maliya, borok maliya. Gunda khe kha bo. Jal obo khe hamya bole, tilang liya ta. Jal bai gudal khe tilang kha. Hingke abo no gudal. Ma bini gudal si do ang twi tongo. Boro mankha gudal khe? Aro, aro, aro. Mane oro mankha. Oro mani. Tilang thangkha ta. Bini takhuk borok khe ma ang tak twi tong kha, tamo mani bini khuru kha mani. Hakhe bo tanmani ta. Obo bo tanmani. Ni komo khe bo ha tanmani, bedek. Birmoni Tripura borok, ei, o ban theran bagwi je wa buphang nangmani, bo mo tankha, mo tankha. Bo mo tankha, tankha khe no, aphuru milen thangwi bo ang thangkha ta. Yam ta hai ta. Birat kotor hatai obo. O nai tongnai joto lukurokno, chwng tini phai sok paijak, thangnai salnwi saltam romwi Tripura hasteo je watwi thakphlaiyawi wai tongmani amo bai, thangnai 19 tarik August ni a jorao belai khe watwi wama bai hasteo kwbangma jwngjal wngkha, baksa baksa jaga ba nokrok kochok bai khe nok hukrok. Abo haino kaisa patimung pati thangkha, Santir Bazar sub division bai khopjak, Kuaiphang kamini, Kuaiphang amchaini Kayaram kamio. Hingkhe obo hai kheno chwng sai mankha o jagao khoroksa chakra, mung hingkhe Birmoni Tripura, bo hatai kotorma khaksa khe kwlai, bini sakao kwlai bo phobjagwi, tabuk phano bono naitukmani obo hai kheno choli tongo. Oro kuno malkhungrok tabuk phano sok painani osombob, ekdom besero, omo hai kheno kamini lukurok tai Korbuk Press Club ni chaitokma bai o jaga naitukmani obo hai khe choli tongo. Hingkhe chwng obo hai kheno bwskango kok salainai o kamini Ruaja bai, nono kok swngna swkang puila kok kaisa ma swngranai. Baksa baksa borokrok lukurok mobile o simi nukma bai, YouTube o simi nukma bai o jaga bobo hai borok sai manya. Haino chikonsa ha phobjagwi kuwagwi tongkhana hinwi borok, lukurok kwbangmano uansugwi tongmano. Hwnkha hwnkhe obo bobo hai jagao tei bwswk hatai kotor phobjagwi tongkha abo nwng kisa srai srai khe. Mano hatai birat hatai kotor jaga hwnkhe kuwagwi no chini kwmwi Birmoni Tripura bo ha phobjakha. Chwng puti para para ni chwng kuno ya uansugwi godal bo khuina lekha kuno manani proyojon kwrwi. Hwnkhe tobono he JCB gari rok lama duita gari phaijak abono yang phaigwi mane khunani hingwi mane phai tongo. To prai 58 jon chwng borok mane oro chubalagwi no naina hingwi mang kwthwino chesta khe tongo. Bobo hai ma tong, o hatai bwswk jora tor nwng to, lukurokno clear khe kisa sagwi. Hatai biral hatai gorja, bono chwng tok khuma yang tongkha, chesta khe tongo, chaitok tongo khunani. Norok bo salni simi ba koidin ni swkang norok obo hai khe khurnani chengkha? Prai 6 din ar kajak tini, 6 din ar kakha tini jora khumani, tini jora prai 5-6 din ar kajak, hai khe chesta khe tongo. Bobo hai ma tong naitugwi ma da man? Naitugwi mani mani hingke nai tongkha ble, samai ya to mani mani samai khon tongkha mang kwthwino. Bobo hai khe phai o jaga o hatai kuwagwi phobjak tongkha, amo kisa sa. Bini oro pukhri kaisa tongo, abono je nasijaknai hingke phaimani, bo buphang rok tana phaikha na, ba war tana phaikha na, ba theke kagwi kwlaimani, bono chwng bo bwskang kwrwini bagwi siyang thangkha. Hingke tabuk o jaga o tabuk swk jora sabo sabo chuba phaikha, tabuk norok o jaga je samung khlai tongnai, bo kami kami ni borok rok tini o jaga phai manjak? Ejga phainai, Srikanta Parani phaikha, Hormon Parani phaikha, ba onek jaga oi Agartala ni phaikha, ba ino Korbo amchai rok ni phaikha, phaikha chubai tongphaikha, tokso jora go. Niro. Norok o jaga o je obo hai khe hatai khorlai tongmani bwswk jora twi kosto, bwswk jora twi lenglai abo kisa sawi khna. Kosto no khe ma tongkha to prai chwng 6-7 din no khui tongkha, biral lenglai tongkha. Norok o jaga je samung khai tongnai rok, borok hwnkha hwnkhe obo hai khe je nok huk khibiwi, samung khibiwi obo hai khe phai tongmani, bobo hai khe norok khailai tong, borok swlai swlai da phailai? Borok swlai swlai phai ya bo tei bo chwng o parani 10 jon, o parani 30 jon khe chwng phaigwi mane chubalai tongphlai borok. Chini wngkha ani Kairam kami. Tabuk swk jora Tripura hasteni kuno neta rok, obo hai montri rok, MDC borok chubamung rwdara phaikha? Neta rok phaijak, phaimani montri rok bo mane phaina hingke uansukjak, aro khna rok ba suni rok phaina pho hingke khnago minister rok saphile. Hingke tabuk swk jora o jaga o godal bai simi tanmani karibo, tai tamo bai obo hatai no khurnani bagwi uansuknai? Emne hatai no khurnani bagwi JCB gari duita phaijak, abono khunani hingke chesta khai tongo to, borok lama tei phai tongo. Tai sal bwswk rok nangno o jaga phai JCB habai manani? Phaini prai aro 10-15 din nangnai, mano ero phainani je gari, JCB gari duita phaini. Bobo hai ma tong, bo hwnkha hwnkhe pura hataini kwcharo da phobjak khna? Hataini kwcharo phobjak hinwi uansuk tongo, jang bo kajak, yang bo kajak kwcharo phobjak hinwi uansugo mang kwthwino. Nini sinimung kisa? Ani sinimung khlai Kairam Parani ang Raja Shiva Sasi Tripura. Nukna, chwng kok salaikha, o jaga o borok bwswk khe kosto khai samung humung khibiwi nokni o jaga o je hatai bai phobjak thangnai Birmoni Tripurani mang kwthwino naituknani bagwi borok sal brum brum no obo hai khe kosto khai sakni kolomtwi khiklai o jaga o bongni o naitukmani samung cholwi tongo, thakplaiyawi, hwnkhe obo hai kheno teibo phunugwi thangnai nai tongdi choya kwrwi. Puila nono hambai. Dara nini chubamung bai tini omo swk jora tei ka choli tongo hwnkhe Korbo Press Club. Dara norok bahai khe oro chubamung, bahai khe chubai tongo? Chwng oro boptwi khe chini chubachu hwnkhe tabuk sak jorani. Actually chwng sinin maya. Chwng sinin maya, specially o kami amchaini lukurok, Kairam Parani kami amchaini luku, Srikantani luku, abtwi hai khlaino dal bidal kwbangma kami amchai tongo. Sana thangkha hwnkhe bebak koiphangni bebak lukurokno chwngno chubamani bagwino chwng tini sak aswk sak jora chwng khai tongmanmani kok. Chwng abtwi kheno khlailaio, chwng phayakho swkangno chwng swkangni simino ruwa jarok bai chwng salaikha. Para wise khlaiwi chwng rotate khlaiwi samung khlailainai. Abtwi hai khlaino salni sal chwng kami swlailaiwi o jagao chwng ha norlaio ta. Tabuk khe to puila saka sakani ha kotor kotorno chwng tolao lukhlai roi roi rohoro. Tolao samo ha khurna chengkha hwnkhe sakani ha phaiya twi abtwi hai khe. Hwnkhe specially chwng oro phaimani khe to specially chini Korbuk sub division ni, chwng Korbuk Press Club ni wngwi chini Korbuk sub division ni dal bidal officer wngthung, graduate officer wngthung, chikon officer wngthung, peon wngthung, tei political leader rok, jara social worker tongnai rok, kwchak kormo kwkhrang, boni dal bidal support bai no chwng tabuk sak jora chawi nungwi chwng samung tangwi tongwi manmani koktwma. Khe norokno le je tabuk chwng to, chwngbo saimano chwngbo Norok khaino khoroksa omo hai report khainai. Financial le bahai khe choli tongkha? Financial obono sao, specially Korbuk sub division ni dal bidal gazetted officer rok tei political leader rok, chwng Korbuk Press Club jephru chwng takhuk Biramani Tripura ni mang kwthwi no khurnani bagwi yak romnai tei bihik Odini Tripura ni, Tripura no bwsaini bekereng kongsa yaksi kongsa phano phunuk bo nainani muchungo bono chwng phunuknai hwnwi jephru chwng press release rwkha hwnkhe no chini Korbuk sub division ni dal bidal officer rokno, dal bidal NGO rokno chwngno chubawi chwng chawi nungwi tongwi manmani koktwma. Tei chwngno oro phaiwi bo dal bidal tabuk dophani hoda wngthung, dopha wngthung chwngno chubakha, specially Tripura Chubalai Buthup chwngno chubakha Korbuk sub division ni. Tei abtwi hai khlaino dal bidal organization NGO rokbo chubakha ta, abo baino chwng actually tabuk sak jora samung tangwi tongwi manmani. Talsa phano ar tei kaisa hwnkhe onek lukurok chubana muchungwi talsa phano chubajaknai jaga maya borok. O jaga no chubana khe boro chubana. Specially chwngno chubanani bagwi hwnkhe to chwng specially twini problem o kamio twi nango. Tangwi hwnkhe chwng saimano tini to 7 of September. Chwng chini calculation o tei 10 din hai nokha salchi hai chwng tongna kwlaio. JCB oro o mang kwthwio sokpainani bagwi kwrwi hinphano tei saltham hai nangana. Saltham khe 10 tarik rogo se, September ni 10 tarik rogo se haphaiyana. Mang kwthwi khurani tei salnwi hai nangana. Hwnkhe abtwi hai khlaino mang kwthwi manwi bo, manwi manya wngthung, mankhe bo ko chini takhuk Biramani Tripura ni mang ni je samung tangthai je tongmani, abo paiya sak. Hwnkhe mang kwthwi manya khe bo manya. Oko oroni je samung tangnai SDM wngthung, DM wngthung, borok bai salai kulaiwi bono takhuk Biramani Tripura thwikha. Abtwi hai death certificate issue jora khlai manya sak phano, mane kwthwi dodino mang kwthwi manya hinkhe ta. Hinkhe death certificate issue khlai manya sak jora to tongna kwlaio abtwi ta. Hinkhe aswk jora le nangano, aboni bagwi chwngbo 13 14 staff, 13 to 14, 15 staff kao chwng selection no khlaio. Hinkhe a jaga o chini actually financial bo chwng tini bo khoros khlai laimani, chwng actually baki khoros khlai laio. Chini cashier boni pocket ni simi khoros khlaiwi, bui rok chwngno chubanai, merok khoros khlai sogra di, abtwi khe samani tongo ta. Chini je chwngno bui je chubamani, abo bebak khoros wngbai paikha. Hinkhe norok na sogra di hwnwi, eko chini cashier no boni pocket ni simi rang swbai rok, abtwi kheno choli tongra kha ta. Tabuk sak jora minus 6 to 7000 tongwi tongo chwng rwthai. Obo to tabuk chwng oro tongwi thangna. Obo actually sana thangkha khe lachio. Haiphano mairung rok, mairung mwkhwtwng rok gari no oro tongwi chawi thangnani bagwi kisa mankha khe chao hai se. Je borok lukurok chubana muchung phano oro phai maya wng tongnai rok. Borok kisa misa lepsa lepnwi phano je chubana muchung tongmani amo khe biyang twi chubana. Obo hwnkhe to, oboni bagwi hwnkhe to specially chini cashier bai communication, chini Korbuk Press Club ni cashier bai communication khlai mankha hwnkhe chanai. Tamoni bagwi hwnkhe bo se chini financial secretary ba. Ani sinimung Choba Tripura, Korbuk Press Club President.